dohot ulunami kabe ulami na Tuhan dinamon kami kagugon minutong maluahon na madosa ng patyahan na tulong iyan ang urohanan pangingin na muhingi Panginoon ulunan kami ulami. Dame ni debata na sumurong siya saluhut na roha. Ima mga ramoti ati-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Hurian ni Tuhatan na hinahulongan di bagasan guarni Tuhan Jesus Kristus. Damang dohot dainang ng naposobulong maradu sudehita na marpungo di bagas joro ni Tuhata. Suaksongoninang na mardohoti kebaktiata di inganan nabe marhite-hite live streaming. Hata ni Tuhata nagabe jamita di bagasan mingguta sadarion na nienet sian sada Korintus sada ayat 10 sahatu 10 alu tajahama marsori-sorin jala di ayat parpudian non rapak kita majaha songonom maidok disi alai huapoi mahamu ali akadongan mangasahon guarni Tuhan Yesus Kristus asa sahata hamu saluhutna unang maadong parbulatan di hamu hotma hamu binahen ni sada ni roha dohot sada ni pikiran Ay tarbortik do tuahu marhite sian pangisi ni bagas ni sikluk maringot kadongan pabua namasa dihamu parsalisian alai oddo hudok adong do dihamu namadok sisean ni si Paulus doau nadiba sisean ni si Apollos doau nadiba sisean ni si Kepas doau nadiba sisian ni Kristus do anggoau. Nabinagi do Kristusi nang tarsilang do si Paulus ulaning umokop pamu nang tubagasan guar ni si Paulus do hamu tardidi Mauliate hudok ala so adong hupadidihod di hamu dukkon ni si Crispus dohot si Gaius unang adong namadok tubagasan guar husad diri hamu tardidi alai hot do tahe pangisini bagas ni si Stefanus alai dohot do tahe pangisini bagas ni si Stefanus hupadidihon dukkon ni dangadong hupadidihon itap ni nahuboto aidang disuruh Kristusi ahu madidihon mamaritahon barita na ulido jala ipe dada marhata habisuhon unang diorui silang ni Kristusi rapak kita ayat 10 lalu ay hauto oddo hatana taringot tu silangi rohani akan nalao mago alai hagogoon ni debatadoi dihita nadapotan haluaon ido sahatna hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan guarni tu hatta Yesus Kristus molo marpungu sada dua manang lobi siat tulu halak manisiai tentu mulai maadong perbedaan cara berpikir haru dua halak do tahe boido dak saroha manang sapikiran masa mai di tonga-tonga ni huriana di Korintus dung labbalga huriai lam godang akkarwasna mulai maadong parbulat-bulatan. Jalo malawangi huton baritaon sasitong na sederhana do
awal ni perbulat-bulatani. Dada dope alani struktur jabatan, manang alani parhepengon, dot akan asing. Alai alani daksaroha, manang sa pikiran. Molo tapamanat akamanginang idoben na idok dison sahata mahamu saluhutna unang adong perbulatan hot mabinahen ni sadaroha dohot sadani pikiran. Bado ba na sa marsada jol mao nati. Akadamang dohot na inang seseorang bisa dibedakan dengan cara berpikirnya. Hubam mo sada tudosan dung mulai mereda COVID masay gudang mamasa di pamasa ma aka pesta manang ujuk perkawinan. Jadi gudang do terbegi aka upama ni narotu ujuhi madok saitubu madihamu anak dohot boru. Nagabe doktor doho profesor inna. So tubuh do beda danahon nga diharapon gabe doktor doho profesor ati. Ado lapatan na disi bahwa orang tua dan handai taulan mengharapkan say tubuh ma akayanakon na malomar pikir. Akka namar bisuk. Sahak matong seorang mapahopu nina tua-tuaon akka namalo. Alay dung malo daksaroha bedoho opung na ay ngaw malo pa hopu nati. Jadi Roma akka opung na idok ay so hasia biak kana po sosonari so ya tureho beiba inna alaniaha daksaroha dohot sa pikirabe. Alanay ko nakwata do akka sudut na tumua anggo dihatai tikihami na julo. Tikihami na julo. Diyan gua kana posona hadonon na tikihami na julo. Tikihami haduan ido dohonon na. Ido mabahid jut daksaroha sa pikiran akan poso doho na tumua. Jadi buado bay nota akamanginang supaya ada kesesuaian berpikir antara generasi muda dan generasi yang tua. Kita akan namarpungo di bagas joroni tuhatta. Di ayat 10 itu ditegaskan Apostel Paulus. Au mabaritahon barita nauli dada marhata habisukon. Lapatan na disiak kamanginan bukan didasarkan kepada cara berpikir dunia ini. Alana urok nak kining haru dihitape sudut nau poso tunatumua jot do dang saroha jala sa pikiran. Jot do dang saroha jala sa pikiran. Lumobi di zaman na modern sonari akka sudut nau poso nga di boto na sida bi akka teknologi Android dan lain sebagainya. Roma hita akka natumua ate. Mabuka handphone pe jot daktaboto. Makuling handphone naon iangkat SMS tahe inna. Songon namasa di hutan nami, lao tutok ko gane po itarutong ate. Pak, ngapain beli handphone? Sudah ada signal di tempat Bapak. Ima, los doh ma. Sadia signalisada inna. Kita harus akui bahwa sebagai orang yang sudah senior sering tidak nyambung dengan generasi muda. Ido takas dirok nakining Apostel Paulus mabaritahon barita nauli alani hagugu on nasian debata. Asa ido ubahin na pangajarion na pinasahat ni Apostel Paulus taringot tu silangi hawal to oddo dirohan yak kanalaw mago.
Karena tidak masuk di akal pikiran manusia bagaimana seorang Tuhan harus disalibkan. Jadi Roma ajaran ni nadeba madok aiso na Kristusi na tarsilang halak na asing do na sumatusi. Buado Mesias tarsilang inna ati. Dibaed do logika lau patorakon taringot tu Kristusi. Habiak kamang inang ikko saud do natar surati. Naikon manetek mudar ni Kristusi. Lau manobus jolma sian pardosaon. Di somma terjadi akka perbulat-bulatan di tonga-tonga ni ruas ni Huria. Na di Korintus. Na madokon na debama sisian ni si Paulus. Si Apollos, si Kepas, dohot na di ba madok si Sean ni Kristus. Kebetulan nagkamangin ng alaliling marseding doaw. Jadi boy do muraberengon. Halak na liling Kristen, dohot na baru Kristen. Molohita mulai siyan met ranga gabi Kristen. Jod doradak tarasahon be pengenalan akan Kristus itu adalah suatu karunia yang luar biasa. Alanga somal hita mulai met martangiang metawon banias rohakon saat tu naupungupuk pe tetap do tangyang na metawon. Nah hapi ngabalga imana ti. Bapak Ibu dan saudara-saudaraku, waktu saya bersending di Bengkulu, ada beberapa orang yang pada awalnya begitu alergis sekali mabigi guarni Yesus. Holan mulai marede itor hirana marngongdo di si pareonna. Dang boy di bigi edde huria. Dang boy di bigi dihatai guarni Yesus. Jadi husukun, waduh ura perasaan nyamang. Oitur taruk tokot doau molo dia dehon huria molo pertanyaan di samping ni tetangga inna. Alaidung tarjalo ibana Kristusi. Molo di pertanyaan saya dok Bapak lah mimpin doa kita dangolo. Dikumuli. Dapok rohana ma Kristus do tutu si palua. Di ujungnya setiap adong pertanyaan, Pak, saya lah mimpin doa. Jadi huruk nak kining alam mulai siya met hita ngagabi Kristen, sering kita tidak mampu membedakan apa untungnya menjadi seorang Kristen. Alania kamanginang marhite-hite jami taon diajari tu hita bahwa memang salib Kristus adalah kekuatan, keselamatan bagi orang yang percaya. Wado baino ta asa masuk di roha doh pikirata. Ia hatan itu hatai ima hagogoon ni debata na paluahon. Son na nidok na di ojahan ni mingguta sadarion. Hagogoon ni debata laho paluahon. Wado baino ta mangatusi ia hatan itu hatai ima hagogoon ni debata laho paluahon. Asaido uban na disoroti na king marhite hata ni jamitat sadarion. Asa sahata mahamu jala saroha dohot sa pikiran. Secara singkat dohonot tama, kesatuan antara hati, pikiran, dan perbuatan. Ada tiga bagian di sana. Kesatuan hati, pikiran, dan perkataan. Jojot dohitara di tengah-tengah ni ngolu si ganupari anggorohat tamadok. Anggorohat tamadok. Hari Minggu tu gereja mak. Di sido pera gaba-gaba na bagaki nit narohat tadi. Itulah kata hati kita. Alai hari Minggu manogo nai mulai mak pikirat tamadok. Nabudari lojanai amma tusan omma na tuson pilihat dope ima pikirat tamadok.
hati kita setuju, pikiran kita tidak, apalagi keputusan adalah mengatakan tidak. Jadi buado baenotta asa saroha sapikiran jala dos dohop pangurdotna. Idoban na akamanginang seurok do tuaka ruas ni huria molo hari Minggu sebelumna unang dipukka bada dijabu. Apalagi molo iba mertuga sate. Alana hal-hal praktis, hal-hal praktika sering mengganggu kesatuan hati, pikiran dan perbuatan. Jadi hurokmon dengan satu kata sub, SUB, Sabtu unang badai. Jadi hari Sabtu unang dibuka badate. Nak pero hamadok hari Jumat nai hari Minggu tu gereja. Hari Sabtu nai mulai maro manlepek hatani nat tadi. Hari Minggu pagi aho malau tu gereja. Nak habisi homa ujung na antara homa tu ho ujung na buah dang lau. Bapak Ibu dan saudara-saudaraku yang kekasih. Songoni manang di tonga-tonga ni huria na di Korintus. Anggorohana madok sadaro hita di huriai. Huria ni tu hatta. Alai di pakkatayon. Ay so nasitok pa di diomu. Ay ho na ni si Paulus doho. Nasada madok ho na ni si Apollos doho. Nasada madok au si hutok Kristus doin mulai maadong parbulat-bulatan. Dia kaubas na parpudiope gudang dotong masa parbulat-bulatan di gereja. Parjolo may taringot tupad di Dion. Saat ini ada banyak warga gereja yang diombang-ambingkan dengan ajaran yang mengatakan aidak sitong padidiod di gerejamu inna. Alaniaha dang digunopon ati. Adong madok anggo padidion percikan dang sah inna. Nuaing musay adong madok padidion nasah ikut di sungai Jordado inna ti. Jadi berarti hola nak kanamora do sugut tu surgoy. Ay dang arok kepengina po gusto sungai Jordan ati. Wah setuju do hama kanaposo. Kalau nak kanamora matu surgo, daun mati. Jadi ahado padidion na sasitong na. Tuhan Yesus madok, baptislah mereka dalam nama Allah Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Ido diajar hot Tuhan Yesus ditik kiparpudi rap dohot akkasisianna di Matius 20 lalu ayat 10 sia. Alania kamanginang asahot haporsiamu. Asa sadar roha dohot pikiranmu. Ajaran yang sebenarnya hanya satu. Bersumber dari Alkitab. Bukan tafsiran manusia. Molotungadok pihak kaparpuda nama dok ikut tu sungai Jordado. Di mana ma ajaran na hati. Anggo na dihita. Kristus do. Anggo poda nasa sitong na. Jala ikonido na mga rahut huriai akamanginang. Mulak mahita tu Alkitab. Di luar nii dinasida may. Jadi moloadong na mangajarhon na asik siya ni. Iko barani do hamu akamanginang di homa ajarami. Wainang barani do hamu madokoni. Gudang do naik siya tonga-tonga ni ruas di huria. Iboto do. Alay dang barani magkatahon. Bahasa dang dihatahok ko amang. Bahasa dang dihatahok ko inang. Molo niyon. Ay mada sungkanaw inna ade. Jadi sering kesungkanan kita menjadi penghalang untuk memberitakan Injil. Apalagi mangulahon. Na berikut akamanginang parbolat-bolatan di tonga-tonga ni huria. Masa duinak satu akaubas na parpudion. Terjadi pengelompokan antara paradongan, dohot na so paradongan, antara namalo, dohot na
kurang berpendidikan. Ikon kuat tado. Dangdus tingkat intelijensi ni setiap halak. Di dua tiap kamang, dangdus. Mungkin ada di antara kita yang berprofesi sebagai guru. Molo dong di kelas ta 40 halak murid tidak akan sama cara berpikirnya. Boy dorado honotta sudiak kana malo ima di kelas su boy do honotta enggak mungkin. Jala do honotta ma mertua makana malo molonita. Jadi molo kana hurang malo haluar bima sakkalason boy do honon dan mungkin ada. Tapi adalah tugas kita untuk mengajarkan pengajaran itu supaya bagaimana ada kesatuan hati dan pikiran. Asa saroha jala sapikiran. Ido baina akamanginang. Di hatan itu hatta didok. Bahwa dari seorang nabi atau imam akan muncul pengajaran. Siatonga-tongani huria asa adong panuturion pangajari. Odonau maul nuai ngati akamanginan. Aku sehari-hari mengajari di Sekolah Tinggi Teologi Abdi Sabda. Sudah dorahita maparsita akan namalo mania padidata deh. Imena di parsita rohatta. Alay tong mula tu hamu akamangin ang ruas ni huria. Akaya na kota na maloy natibo ipena bayot tok suruam musik ko lapad dita te. Unang ala gagal siyan usu, gagal siyan akaw ni perstas nasing terakhir Roma tulang na. Ko lapad dita mau bere in adong do pad dita Tagalog di sabda. Unang inna te. Alayak kana maloy ima tong samu si ko lapad dita. Amen. Dak sudah mga lucia te. Apalagi ak kainang ate. Ala adong anggapat dihita, molopad dita, dangarok kepeng na. Adong dotok kepeng na. Ala na molonitek keng gaji, diterima uang sebanyak. La sajuta bay, manang nasara rupiah bay, tongdo sebanyak. Jadi, gudang do hepeng nami. Ale gudang na angkana bahaw mamputo sa ate. Jadi unang idok dangarok kepeng ni padita. Gudang do hepeng ni padita. Tetak do kwitansi na 1,000 pe sebanyak. 1 juta pe tong do sebanyak. Dangarok kiani teken sedikit RP ade. Kurian itu hatta na hinaholongan. Molo tabaid do kalkulator ni Portibion mangatu si hata ni debata. Kacau. Alay molo hapor siaw taido tabain mangatu si hata ni debata. Maka kita akan senantiasa bersuka cita. Jalaod do perbedaan ni hapor seaon dohot pamikirion ni Portibion. Ini perbedaan antara logika dengan iman. Alana molo tabaid do etong-etong ni Portibion taringot tuna marhuria rugi hamurotu gereja. Alana pikiranmu mak, ongkosmu, pilihanmu, mula siyang gereja, uang grabmu, ade. Molo akaina, uang marsalon. Ngatang binoto bi, sedia gudangnya te. Molo etong-etong ni Portibion do tabain, rugi kita ke gereja. Tapi tidak ada orang yang beriman mengatakan rugi ke gereja. Karena apa? Karena kita bertemu dengan Tuhan dan Injil itu adalah kekuatan Allah. Gabi margugu hita lau mangula akka ngolutta siganupari. Jala odo rahasia ni hapor seaon ni akka seihuton Kristus. Gabi margugu hita jala gabi taboto dia do dalan Tuhan uluan. Jala dia do dalan mangulu. Hubaju sada tudo sanate. Dak pala hudok di huta dia. Alay nakining kebetulan adong sharing satokin dohot calon paditata. Calon pendeta
GKPI. Jadi saya katakan begini, amang pangido ma marseding bicap posoho. Alana ang gurung matua iba marseding mudari dak tahabbe. Hati, songoni dua inang, muludung matua iba te, pati te ngamu gulugul. Saya katakan mintalah bersending. Bila perlu saya akan menemanimu ke kantor pusat. Amang Bishop, amang Sekjen, kami masih sama waktu sekolah S1. Karena ketika kita bersending, kita harus memiliki keterampilan tentang biblika dan memiliki keterampilan tentang pastoral. Buado baeno merseding Alkitab pedang binoto ate. Taringot tu Trinitas pedang binoto. Buado baeno merseding martangyak pe iba sadiri dan yakid dotang yang niba. Ya do hamu song ninang hamu sadiri pirang yakira di tang yang munai. Ini satu refleksi. Tiki melayani kami di Pulau Jawa, di Bandung. Jadi minggu sore lama kami itu Jakarta. Jadi Roma sahalak situa di dok matuau songonon. Amak perdita. Ai molo namar tangyangi holat tabu begi odo inna bahasa huru amang niku. Nakining selesai kebaktian lama kami kunjungan tu rumah sakit. Jadi adong dohami piga-piga mobil. Di lampu merah berpisah marombongan on. Alana lebih 2 menit lampu merah on. 4 mobil lewat, 4 mobil lagi tinggal. Jadi hola sahat kami di rumah sakit terbatas 2 waktu besuk. Jadi Roma rombongan mak inna. Jadi martangyang mak. Martangyang masih partangyangon di dok mak. Ali Tuhan. Tu positu tu dorohanami gejeki do unaoda ayo tong positu tu dorohanami hibas doa mangon ala riko do bedihami pungwanama inna tabuot tung bigi onate iba pinama bigi posroha selesai nasida haluar Roma rombongan kedua buah doa mang ngasongon dia sahitnya mangi imada jangan dong berharapan inna anggonak kining positu tu rohanami Hape baru dapat sekian menit, ay mada, daung berharapan. Molo hubigi suara ni layar monitor na tut na lautos na marai inna. Jadi nama bigi ay laking dapat madok positu tu rohanami inna. Hape dak 3 menit daung berharapan inna. Jadi akamang inak persoalan na hita sadiri pe dang yakit ditangyakta. Bainang, ya doa musongoni. Jojot kita sendiri pedang yakin ditanyata. Kesatuan hati, pikiran, perkataan. Apalagi perbuatan. Molodung sadaro hatta, pikirata, hatata, nang lakata, disodo hagogo oni debata. Amin. Jadi soto ngadong be ruas ni huriata, asing hata-hatana, asing pangalakana. Kebetulan aku di bidang praktika doa. Jadi hudok tuak mahasiswa semonon. Hari Minggu banyak warga gereja pergi ke gereja tapi bukan beribadah. Wadui. Rodo amat itu gereja. Holam manaruhon inatai. Alama biar ditaruhon amamani halak pergojek. Itu tuh. Alai dang beribadah. Kurang bete. Rodo amat itu gereja. Alai bukan beribadah. Homa masuk ate inna ate. Duk selesai ibadah di SMS datang lapa udah selesai ibadah inna. Tong loro tu gereja. Alai dang beribadah. Rohana madok. Marminggu na mau hari Minggu. Alai pikiran na madok daw. Laka-laka na lumuwi. Asa akamanginang. Ido na diigil jami taosyak kita. Asa sadalan ma rohatta, pikirata, pamangata, nang laka-lakata. Molo ido taulahon. Posrohamu. Terutama para generasi muda. Anak-anak kami naposo bulung remaja. Yakinlah.
Anggo portibion sian najolo sappe sonari, ido terus mula hulak persoalan. Najolo pembunuhan sudah ada. Najolo na manggabusi na torasna nga adong. Ribuan tahun na salpu par bola-bolata di Huria Korintus nga adong. Alaunang mataulahi. Asa sahat tuhita hagogoon ni debata. Asa margugo akkana porsiay naksonari. Asa margugo huriatta sa pesonari. Sadama sumber pengajaran di hita. Ahamay hatani Tuhan. Molo di luar ni ido akan selalu terjadi perbolat-bolatan. Kalau filosofi dunia ini pasti punya dasar yang berbeda-beda. Molo sebagai halak Batak kita, hamoraon, hagabeon, hasangapon, ipiasa jolma. Jadi molodang mamora setengah mata dope mamerengia teh. Molodak sangap, lumobi. Molodang gabi, apalagi. Ima filosofi ni halak Batak. Ise hita na lengkapi, dangadong. Jala hebat na muse, adong mana mendekati itor buado, itor gijang rohana ati. Husuk kum maju hamu. Mungkin do naoto mangoto inamalo, tidak mungkin. Dangadong delen niya te. Itor dapo do mocak kaliang bogas niya te. Tidak mungkin orang bodoh membodoh-bodohi orang pintar. Jadi ise do satabi na mangototo jolma, halak na malo. Hapedang dilihat di bata, hamalo oni, lao, mangototoi, halak na kurang malo. Mungkin do na pogos, margijang niro hatu namora, ahagijak kunon na di. Ahagijak kunon na. Alay, dang dilihat di bata, hamora oni tu hita, lao hagijak konota, tu akka na pogos. Damang do dainang. Hatai do mabay denggan. Hatai do mabay siga. Ala na baru do kita merayahon Natal dohot tahun baru. Jot-jot do radak ta sadari hatatai mabayin gijang niroha. On cerita ni seorang perhalado doon taringot turuas ni Huria. Ditongos masurat tu natorasna tu bona ni pasugit. Bapa, Oma, dang boy hami mulak tabbaruon. Ala gudang akka si pikiran. Ala naik jabatan do helam. Jadi nanigat tibe avansai gabe BMW. Inna. Jadi ngamoru be si dabu-dabuan. Inna. Ia au Oma, Bapa, gabe ketua ni parari Kamis. Kipeti doho tusuk kodeki ngahugati. Pamek metu. Inna. Lasongoni do pahupup siak kangan, ala nga adok karejona, dang markareta be, ngati nuhor be inova. Songoni manak siap pudan, ala lau ujian nama, ujian penghabisan meja ijo, ngani para dehiat jabuna, jadi ngati nuhor, dang RSS, alai nanggua pala rumah elit, dimension. Jadi alani bapa oma, dang adong betongoson nami, pasi uak tabarum masih kabang loyang. Songoni maate oma bapa inna. Tabu bigyo nate. Alaya hadui gijangiroha. Jadi akamanginang apa perbedaan kesombongan dengan menyatakan yang benar? Sitong dosa sitong na. Irobain na didok pengamsal adalah lebih baik makan sayur daripada makan enak lembu kalau disuguhkan dengan kerendahan hati. Akah manginang au sebagai hurok nak kening liling doa Umar Seding. Jadi ngau liling ngau tinggal di jabu ni ruas ni Huria daripada di jabu ni omakku. Gitu teh. Ngau boleh dapat orang mana teh. Ngau liling ngau mangolu di jabu ni ruas ni Huria daripada di bagas ni omakku. Coba mak, tu jabu majahita amang mangan inna. Ahado idok molo hata Batak, manggadok kita mak tu jabu inna te. Manggadong do idok. Hape sahati bay jabu
ngapaha ayam, rendang, dan lain sebagainya. Alay do hata-hata kati. Bah, hebat nih, didok manggadong ro paha ayam. Jadi mau didok paha ayam, paha ni horbo na maranaroa ti. Naroha. Alay coba mama didok. Amang, alang na, ngoloy na ti. Itorpay di zona ti. Karena apa? Bukan dengan keramah tamahan dan kerendahan hati. Asa kamanginang. Ahado nagabe ojahat dihita. Didok hatan itu hata. Songon Kristus Yesus mahamu. Na mangulu di bagasan kerendahan hati. Hurok na kini apa perbedaan menyatakan yang benar dengan kesombongan. Tohodo niyan na nidok nai. Alay unang di pangyahon. Ido hata batak nati amang. Unang di pangyahon na pinasangahon na pinasahat na. Unang di pabua-bua na nilehan na tuaka manisiyay. Molo songon ido akamangina. Posrohamu. Jupang hitado. Haguguon ni Kristusi. Molo sadalan roha pikiran pamangan ng pabahenan. Amin. Pertanyaan kita. Pinuji pinasanga magwarmo. Ali Jehovah amanami. Na mangajar tuhami siyan hatam na badiyay sa daryon. Asa jupak kami haguguon ni Kristusi. Asa naing ma saroha sa pikiran sa pagkatayon lumobi di pabahenan. Ido di parsita roham siya kami Tuhan. Asa margogo hami madalani ari-ari ningolo nami. Didok hatam duali Tuhan molo marpungu dua manak tolu halak. Di bagasan guarmu. Di sido huali Tuhan. Jala say na jupang nami do na pinangido ni rohan nami. Songoni manang dihuriamon na marpungu di son sadaryon. Say lehom madihami serep ni roha. Asa uduk rohanami ni ihot ni hatam na badiyay. Hatamima nagabe sulu-sulu dihami. Hatamima nagabe ojahad dihami. Asa jupang hamima hagugoon ni hatami. Jala margugo mahami madjalahi ari-ari ni ngulu nami. Marulupolop mahami Tuhan. Ay di si jupang hasadaon ni roha, di sido homaringanan rap dohot kami. Amen. Tapuji tuhata marhite edeta. Yesus lalu itoniku odo hapuru sami romi onang mairiku rodinasa akaki mahamas Tuduhon tu awon matutupi asai halun on mahal ilabung ni. Hatan itu hatta nagabe ojahat di ita lau pasahaton piliata. Na tersurat di 2 Korinsia ayat 10 didok songonon. Da sadok tu hita hatana ay sumarihon hita do tersurat. Patut makirim paninggala dina maninggalai jala makirim pardege
di jabarna ido saatna. Martangyang mahita pasahaton piliatta atu di bata. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileholehan na dinggan. Jalamual ni nasa ulibasa na mauliutus. Kusabahog kami masian na nilehomi pilihan nami tuho. Molo tunga doktar sobahog kami tuho na siyat tangamuhiad doy hujalo kami. Ay ahamahami ubay na tarlehok kami manangaha tuho. Asimaruham, jalo mapilian namyon gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu pake hami piliano pati bulhok karajaomu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dimna badiay. Asalapatar hutadahami gudang ni silehol-lehom di hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Aulia te maro amun io de matatongo dibansude dengan pasang amilehonmu di awon hai di patongo totongo sude nariko di awon puji doto Yesus marigoda sini doa marigoda darmina lurus rodi sude dengan pasang lalu taharu Diau pardosa godangi. Alia manami nadi Banua Kijang, sai pinarbadia maguarmu, sai ro maharajaonmu, sai saut molomoni roham di Banua Tongaus songon nadi Banua Kijang. Lehom matu hami saderion hangolua siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Una kami togi hotu pangunjunan, palua mahami sian pangagum. Ai ho puna harajao Mulak mahamu di bagasa dame, jalo hamuma pasu-pasu nasian Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata ma buhina Tuhamu jala sai asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata ma buhina Tuhamu jala di pasaurhon madamena tutod di munabi. Amin. Amen. Amen.